Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báiyain ókkol, añára onora ze zonna maze así, Allah taala beggúnore hefzo aman sáte raikké buli hoóre. Tar baade yián tukkán video clip 1 minit 11 sekend. Onora só báiyain, iín Bangladecór zominor maze Mog bagi ókkol. Bangladecór Bandorbon elakar maze Mog bagi ókkol. Iín uggúa hókumotor dóilla gorí ítara bakaida seka maziyóre, kantonment maziyóre Bangladecór maze engorí tará yían maze boni kengori faijjé. Abar saiyó, seka ibá uggúa no. Dehó de ibá uggúa no, iín Rohingya zubanot hoité gile fara gór. Mog bagi ókkolor iín fara gór. Asól sakkan ziín asé, iín héçe honó Bangali foóñsi no fare. Hotá buijjó né? Sual uçé, e Mog iíne, iín goríbolla fursot hone diyé, ítara kengori boni faijjé éçe? Sual uçé. Mog bagi iínore foóila cúrur maze añí gotobar hoóbbar hoói félaiyi, hoókkan kilór maze hoói, e Mog iínore Indiaye théla di, Cinaye théla di, Bangladecór hókumot zai giyói de, borbad ói giyói de, duniyaittú miçi giyói de, dofon ói giyói de, hókumot beçi faiyé, fúrusot diyé de, etolla iín Mog ókkol eçé engorí ítara powerful boni faijjé de. Iín Bangladecór hókumot guzori giyói de híba ki iín no deké né, no zane né? Fakka gorí zane. Zani fúniyóre ítarare Mog ókkolore, Sangmo ókkolore fúrusot diyé de tolla endilla boni faijjé de. Hotá buijjó né? Yar baade arekkán hotá táiye goi. Yián ki zano né? Bangladecór hókumot ar de fablik ókkole hás gorí ekkán hotá no zane hoó. Añí dekí de no zane ítara. Kiyór mutallek? Mog ar de Sangmo hoó de koum hínor mutallek ítarattú honókkan ettú ijjum nái. Añí dekí de. Mog ar de Sangmo hoó de koum hín Rangamati óite cúru gorí Bandorbon elakar maze India óite, Tripura óite, yíantu Nepal óite zedukkún bukdí dec ate hañsé asé. Iín Mog ar de Sangmo ítarar loiyóre hás gorí añára Rohingya ókkol Arkanor zominor maze beci deri óite ítarar loi añárar loi miliyóre accílam de. Beci deri óite. Hotá hoitám saidde, Mog ar de Sangmo iínore Rohingya ókkole zeddúr dhákottú sine, Bangladecór hókumote no sine eddúr, añí dekí de Bangladecór pablike ítarare eddúr no sine. Zodi sintó buliyóre, Bangladecór hókumot zibá dái giyói híbaye, ík Mog ar de Sangmo koum iínore endilla goríyore decór nesente di, engorí tarare de asé, powerful bonibolla, terrorist bonibolla, átiyar dóribolla fúrusot ibá no dito. Bangladecór hókumot zennúa guzori giyé goi, duniyaittú tobah de borbad ói mithi giyé goi, e zalim beçi ibá Indiyar motir théla loi iín goijjé de. Toi hotá uán abbar hoiyum añí. Mog hoó de hí koum híba ar de Sangmo hoó de koum, iín to dórmo to uggúa bukdís. E koum iínore, e duwá zat hás gorí iínore Rohingyaye zeddúr sine dhákottú, Bangladecór hókumote iín no sine eddúr, Bangladecór pablike iín eddúr no sine. Zodi sintó buli, endilla goríyore Bangladecór zominor uore hái, Bangladecór zominor uore táki, Bangladecór nationality oinno koumor dóilla tará hásil gorí, endilla goddarai, endilla nomok haram no goittó. E abbar iíne eçé endilla powerful boniyóre Arkanor zominot zaiyóre Rohingyare tobah de borbad goijjé de, hatta aijja foijjonto gorát asé de, e Mog bagi iíne fúrusot eçé faiyé de. Buijjó né? Ítara eçé tiyai bóle ekkán mouk fonor zoriya. Yíantu tará Indiyar adde Bangladecór guzori giyé de hókumot íbar théla fonor zoriya Rohingya ókkolore genocide goríbolla buli, Arkanor zominottú hát duwaibolla buli, hókottú hát duwaibolla buli, ítara fúrusot faiyé de, faiyóre goijjé yó. Arekkán hotá asé. Borma ze tarikor maze azad óiye, hé tarikor lóti Rohingyar torfóttu hátiya dóijje de tonzim ókkol uiththé de onora añára bekkúne zani. Mogottú yó uiththé ya. Mog ziín decór bútore accíl, ítarattú yó Communist Party, Mog Communist Party hoóir accíl, Rohingyattú yó accíl. Lekin Mog Communist Party ye Rohingyare zulum goillé yó, Bangladec azad ói baade ei Mog bagi ókkole zendilla gorí zulum goijjé, endilla zulum tará no goré, tará force no óiba, tará powerful boni no fare kiyólla. Bangladecó hé tarikor mazé Pakistan amol accíl, Bangladec no bone, ítara mouka no fa. 1971 Ingrezir mazé Bangladec, India ita asé, bol diyóre Bangladecore alek gorí di baade, ítara zettór mazé Bangladecor nationality faiyóre, ítara beci powerful ói giyé de, beci bol ói giyé de, Bangladecor nationality fonor zoriya. E Mokin. Hotá buijjó né? Bangladecor híyan táki nationality híyan hásil goijjé, Indiar gán hásil goijjé, aró oinno oinno zagar nationality ókkol asé, Bormar gán, ítara héttu farai faraiyóre hásil gorí faijjé kiyólla. Asól Rohingyar ducmon Mog zenún asé hín, ítara beci deri óite. Mog hín Borma kuwalai, ei anikka Mog hín dehái diya óile sobut, Doktor Emon hoódde kutta daktor íte. Aró asé íte baade yó. Ítara añára nami zo, dhahaitde nami zo, terrorist de añí ítarare sini di. Añára onora ítarare sini di, ítarattu aró bout bout Mogor siyasatdar ókkol asé, ziíne Rohingyare genocide goijjé de goríbolla buli plan program ókkol banai diyé. Ei Rohingya hoódde íte Bormar parliament foijjonto foóñsi, héçe héçe de asé powerful ói, military hókumotor hátot loi, ei Bangladecor mazé Mog bagi ókkol iínoré toiyar gorí, Rohingyare genocide goijjé de bazi ókkol 2016 óite cúru gorí aijja foijjonto. Iín Rohingya koume no zano de. Bazi ókkol, iín Bangladec azad óiyore, ei koum iínoré ador muhábbot goríyore, hé decóitta bananor zoriya, ei mouka ibá ítara faiyé de. Lekin ítara híyantu cúru goijjé de no, Rohingyare tobah goríbolla, borbad goríbolla. Zedin ítara Bangladec azad ói baade tará nationality faiyé, sirif edin loti cúru goijjé de no, Rohingyare maribar plan. 1942 loti ítara mouka tuadde, mouka no fadde, mouka no fadde kiyólla, Pakistan amol táite iín eçe mouka no fai tará. Buijjó né? Pakistanottú alek gorí baade ítara mouka iín faiyé, aró ítara mouka faiyé Bangladecor Bandorbon elakattú, Rangamatir elakattú, Mog ókkol Bormar bútore goli nationality loi parliamentor mazé tará member boni faijjé, zendilla Doktor Emon Zia. Taráttu powerful, beci powerful ói giyé goi yíantu, buijjó? Te yíantu ei Rohingyare genocide gorí faijjé de, ítara mouka Bangladecor mazé tiyai faranor zoriya Mog iíne. E hotágan Bangladecor public e de hókumote no zane fán lage. Iín no zane fán lage. Ítara target bana Arkanor zominor mazé asé de, Arkan híyan no, bana Rohingya loi no. Bangladec uddá ítara hái félaibo hoidde mumikka zai. Zedin Arkanore Mogor dec buli hoi tará tiyai fare. Añí ekkán hotá hoi, onora yad raiba. Foila cúrur mazé kessú no gorí, tápa sile táppor mazé, maicce bang gorí ore Saint Martin diya hái félaibo. Saint Martin diya hái félaibo. Arkanor zominor mazé zedin Moge Mogor dec hoiyóre ítara tiyai fare, edin foila cúrur mazé Bangladecottú Saint Martin diya hoddé íba hái félaibo. Hono hotá sára hái félaibo. Ere hodún bái ende añár hásor mazé hoiyé de hoddé Abu Majed, tuáñr tu yad, tui no zano falla, tarik no zano falla hoddé. Saint Martin diya hoddé íba hoddé Umamul Muttahada iye, kula tamma gai hoddé hagos potro gorí giyare di félaiye, Bangladecore diye. Há, fakka gorí zani. Añí beci sai tarik gorí, beci fori alhamdulillah tarik. Zani, añí nize zani. Kula tamma gaiye Saint Martin diyare Bangladecore hagos potro gorí dileyó, ze tarikot Moge Arkanor zominot asé de, Arkan yíanore Arkan hoiyóre, Mogor dec hoiyóre banai fare. Foila cúrur mazé yían hái félaibo. Luwa baibo de hone? Ítarar fitottu, e Mog hínor fitottu India, China asé. Mog hínor fitottu India de China asé. Ítara luwa baibo de. Arekkán sual uçé, Abu Majed, tuñí agun guni zano niki? Añí tuáñrare sobut dekái. Añí ziyán yar age dekkí, yíanottú ebrit hásil gorí hoidde hotá. Yar age Bangladec no accíl, Pakistan accíl, ere Pakistan accíl. Pakistanottú Bangladec hone gorí diye? Iín ki Umar Muttahada gorí diye de na? Hái sual. Umar Muttahada ye United Nation e gorí diye de na, alek lorai gorí ere? No. India ye fully full jane male modot di, Cinar tela loi, Bormar tela loi, iyot British ókkolor decor tela loi, Pakistanore duñrai, Bangali ókkolore loi diye de, Musolmanore no, Abbas aiyo. Musolmanore loi diye de no, Bangalire ítara théngot zuta banai, Indiar icára uore nasai faribo de, yián buziyóre ítara Bangalire loi diye de, Musolmanore no. Hotá buijjó? Tóile Pakistanore mariyóre duñraiyóre Bangladec azad gorí di faredde óile, Arkanor zominore Mogor dec hoiyóre Moge banailé, Indiyar théla loi, Cinar théla loi, ítarattú Saint Martin diya 100 motto Bangladecor óliyo ítara luwa félai faibó de. Ítarar zoriya Saint Martin diya yián Moge hái faribó de. Héçe Amerikaye aiyó gorí no faribó. Añár zana mozin héçe Amerikaye aiyó gorí honikella, Cina de Indiya in, ar tohóno hoó no fare, no fare. Buijjó né? Cina ze zagat asé, héçe Amerika góli ere honodino fosad no goríbo. Aste gorí Saint Martin diya hídin hái félaibo Bangladecottu. Tar baade dusra kodom óibo de íba Feni foijjonto, ó Rohingya ókkol fúnilo, ó Bangali ókkol fúnilo. Aste aste fura Bangladecore iíne hái félaibo. Indiyar théla loi, Cinar théla loi, buijjó? Ítara íba beci dure plan loiyóre ham iín gorí de Indiyar Narendra Modir mocuwara loiyóre, buijjó né bazi ókkol? Arekkán hotá, aijjó fura no zagói, arekkán hotá, ekbar hotá yián fúnilo. Beçi zen no dai goi. Hasina bi Bangladecore tobah de borbad gorí diyóre, hé, íba dai zaiyóre de asé Narendra Modir kulot zaiyóre boicce goi, beçi íba daiyóre Bangladecor maze cánti ói giyé no buijjó. Ó Bangali báiyain, saiyó, cánti óiye buziba. Beçi íba daiyóre Indiya goille, Indiya goli zaigói baade Bangali báiyain de, Bangali maa boinain de, Bangali pablik ókkole buzedde, añára ehón noiya Bangladec banai, hé, hé. Aró beci hóraf óiye de, Abu Hamid aró beci hóraf óibo de, añí dekí de. Aró beci hóraf óiye de, yián ki hoibar na, añí dehá dile buziba. Íba decor bútore accíl de yá, duniyar uggwá lo kanun asé de, íbar ó, íba to dor accíl. Ehón zeto maze decottu íbattú háiyore, sar banaiyore decore, íbattú zon accíl de Amerika. Zon accíl de Amerika. Amerika no zai, Narendra Modir kulot zaite to boicce goi, íba muúmikká Bangladec olla aró hóraf gorí de yián sobut. Aró hóraf gorí de yián sobut. Allah no gorók, entezar goró, woktor entezar goró, íbaye, íbar zoriya, Hasina bi íbar zoriya Bangladecor maze aró beci dhoóñr dhoóñr musibot ókkol aibó de añí dekír. Etolla hoóide bazi ókkol, fura Rohingya koum, añára kolma ola báiyaindor fúañti, Bangladecore añára Rohingya ókkole alek óite no diyum, honodino Bangladecore thukra óite no diyum. Mog iín saiyé powerful óite óite duniyar ofíçot ói goi. Añára kolma ola musolman, Bangali báiyain, añárar báiyain. Añára Rohingya Bangali, Bangali Rohingya. Añára Bangladecore honodino thukra óite no diyum. Añára Bangali báiyaindor fúañti accílam, ehóno así, muúmikká tákim, incállah, biiznillah. Muúmikká zin gorá fore, arekkán ar goijjón de, hás gorí Bangladecore, Bangladecor pablikore, muúmikká zin gorá fore, Rohingyare hátot loi onora goró. Incállah, biiznillah, ziyót kodom maro, Allah yíanore kamiyab goráibo, incállah, biiznillah. Kiyólla Rohingya uggwá mozlum koum, beci deri óite, e koum iíne zulum gorí aiyér de, tolla hoóidde, mozlumor dua Allah kobul goré hísabe. Muúmikká Bangali báiyain, Bangladecor hókumot, onora ze honó ham goró, Rohingyare mani hátot loi goró, Allah tuáñrare kamiyab goráibo, incállah, biiznillah. Muúmikkálla uciyar táikko, Mog koum iín, hás gorí Mog adde sammuwa, iíne Bangladecore thukra goríbo hár modot loi, Indiyar modot loi, beçi dai iíne híbar modot loi. Íbaye beci beci muúmikká zaiyóre Bangladecolla hóraf hóraf ham ókkol goríbo. Plan ókkol ítarare dahái dibo iín. Etolla hoóidde Bangladecolla muúmikká aijjó hótara hom no óiye, bazi ókkol dáili goiyó, zalem íba beçi íba dáili goiyó. Bangladecolla muúmikká aró beci hóraf óiye de yián dekír. Etolla hoóidde Bangali báiyain uciyar ói zogói, muúmikkálla aiyér de musibotor mukabela goríbolla onora toiyar ói zogói. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.